Hola, bienvenidos al tutorial para hacer slime. Lo que vamos a necesitar es un bowl, un poco de sal, jabón líquido, suavizante para ropa, pegamento líquido, crema para afeitar, shampoo y nuestra pintura favorita. Vamos a agregar dependiendo de la cantidad de slime que queramos hacer. Yo aquí agregué poquito pegamento. Media tapita de suavizante para ropa. Con una cuchara o un palillo mezclamos bien hasta que quede una mezcla homogénea. Como se puede apreciar, mi mezcla va tomando un color amarillo pastel, por lo que les recomiendo que escojan un suavizante de acuerdo al color que eligieron para su slime. Procedemos a ponerle un poco de shampoo y nuevamente mezclamos. Cuando notemos burbujitas de nuestra mezcla, procedemos a ponerle la crema para afeitar. Seguido de esto agregamos nuestro colorante, mezclamos y agregamos una pizca de sal para que no quede tan pegajoso y listo. Este fue el resultado y como podemos apreciar es más fuerte el color del suavizante que el color que escogí.